Deh. Woi, nah. Ngadeh gua kah? Aduh. Dari istirahat sejenak. Rapi ni setelan mah. Biaso pok cilapok sen gayanyo. Lai ndak ado sarawa yang batumbuak jo Teletubbies dulu lai? Ikua, eh? Ndak ado. Tu sarawa karajo, wak. Sepitu sarawa ke? Mungkin lah cabiak sarawa dek masoh-masoh. Pakai lai. Cipinang aja lah. Maha ni lah. Tak meh Cipinang, awak pi ka kade pingit kini lai. Kade pingit? Pitih masuak dan imbau ndak apo, ndak amuah. Baa ka barubah iduik. Kuah lah baraum, dari ketek bakawan lai kuah. Dari sangkek-sangkek, bakolor-kolor, dari lari pi labuah rumah. Ado mulai amuah nyo cari Cipinang, ndak karajo. Pi ndak sakolah deh. Sakolah pi randahnyo. Itu sawo bisa. Tapi calon mintuo tu iko ah. Urang kayo gadang yo. Tu sawah saliliak rumah tu lah, nyo sapunyo lah. Iko nampak pancang sinan tu beko, lulu kawan lalu, dilarang memancing belut di sini, tu sawahnyo lah. Awak nyo suruah ngelola tu. Nyo suruah-suruah apo, taranak balok. Paliang indak yo lah punyo modal awak. Ndak ado tu. Kawan bana pangaruah-pangaruah awak namo nah, bia awak ndak amuah bini. Masuak dah, bia lah kian. Kawan itu-itu no babaco-baco. Aduh, batu kacik, batu kacik, itu kisah keceng kurang. Inyo caguik-caguik, caguik-caguik. Kawan manolong. Tu, pas malompek tu, pas malompek ka tangah aia tu, tasangkuik kolor kawan tu, cabiak ndak awak mamacik kawan dah. Iyo, itu kan, ibaratnyo kan, tu kan maso kena-kena awak, tando awak bakawan dari kacik awak lah bakawan tu ah. Tu mangkonyo awak ingin tando awak ko sahabat lah, bakato baso Indonesia urang kini tu ai. Jan terjadilah kok iyo babini iyo sakali, sampai ukia mati wak iyo itu calon. Payah sa bakawan ko nyo. Ha, kuah gue teman lo ni gue. Ha, lempak kuah. Kuah iyo nak bini ah. Tak tantu nah. Kuah bini tu. Ha. Ado bini urang bini awak. Iyo sado urang nak bini dengan nak bini lah. Tu bangak dah kah? Kadai liek lah. Jan kau mintak bayin panjang kau, Wak. Ah, sajak bilo lah sinan bayin. Ah, sajak bilo, bilo. Piko nan bausahonyo. Yo. Walaupun usaho awak biaso sajo, kok nan saku-saku lai ndak kurang lai. Salam teh kawan lu beko, bia awak bayin tu ah. Tak malu nak urang kadai ko. Wak acok nak numpang kawan. Ai lah, lah, lah. Lah. Cah. Iyo, Bang. Lah 3,5 bulan 4 ari wak pacaran. Bara tibo etong ari, bara ari tu. Iyo lah, lamo juo, Bang. Merit cok lai, wah. Iyo lah, matang Bang raso untuak ka merit. Weh, Bang, kok lah di buah-buahan ko matang ko. Lah ranun mah namo mah. Nak matang lai dah kah? Sakatiak lai ah. Busuak lai nah. Iyolah, Bang. Kalau iyo mah, datang sajolah Bang ka rumah langsuang. Kan ndak apa kali aman-aman tu. Dicubo lo, Bang. Penting Bang usaho lah, nak. Iyo. Daripado lamo-lamo awak pacaran dek Bang kan. Kalau lah siap Bang, alai. Langsuang sajo lai. Iyo. Ndak pikia-pikia doh. Kalau gaya kini-kini ko, paluak-paluak tu, tangkok ado sip ni kah. Kalau bisiak, wah, lah jadi paluak-paluak di siko lah, ndak urang sip nak. Di ma cek Bang di siko? Iyo, maksudnyo di siko-siko ko. Oh. Awak kan lah muhrim lah. Iyo ndak baa doh, cubolah lu, Bang. Tapi, tibo di rumah lai takao dek Bang. Soalnyo, ayah Ca tu mamak urang, jadi bagak tapandang lo dek urang. Baa rasonyo dek Bang? Eh, samo Bang nah. Tapi Bang mamak urang lo di kampuang ko ah. Banyak kanakan Bang nyo bamamak ka Bang nah. Mak, cek, mak, cek. Tu mangalo Bang takuik tu. Lah, ha. Ndak tagak, Cak. Iko, iko, kah? Ih, gata Bang mah. Alun ka bajadi lai. Alah mintak-mintak, Bang. Ndak, itu Tu apo perdagangan urang senam nah, ha? Keko-keko ko, ah. Cak langsuang se negatif ka Bang sakali. Bang, prinsip Bang samo jo ubi. Ubi tu dicucuan yo. Ah, saminggu. Ah, nyo lah kalua apo kulik pucuak eh. Ah, bisa digulai sakali. Bang mau itu ah. Iyolah, kalau iyo, pailah ka rumah lai, Bang. Deh. Tu, Ca? Ca siko lu. Tak pai Ca dah? Manunggu kaba dari Abang beko. Oh, deh. Cincak. Eh, Bang, kini alun wakatunyo lai doh. Tapi bisuak kalau babini, caliak salah, jan kan ciek. Weh. Apapun Ca kasih untuak Bang mah. Weh. Kini pailah lai. Tulah. Deh, pailah lai. Nomor 53. Ayo, ko mah. Assalamualaikum. Ko. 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 Tak kunci dia. Ko. Ko. Apo kaba? Rumah Caca, Ko? Iyo. Ka manga tu? Mancari ayah Caca, Ko. Ado kaparaluan? Iyo. Ko buah, apo, Ko, ah? Buah tangan. Ambo ayahnyo Caca ko. Hah? Jadi awak ko sia? Tadi lah, samo Caca tadi. Caknyo, pailah ka rumah, ha. Pi ayah, ceh. Iyo. Duduak ka situ, siko, duduak. Hah? Siko. Ndak rancak mancongkong ko doh. Ndak taratik namo kecek urang tuo-tuo. Ko buek oleh apo ko? Oh, buah tangan. Alhamdulillah. Rasaki namonyo. Siko lah duduak. Ah, iyo, Dik. Entik lah. Itu lamak, cek, kalau iyo ado paralu. Eh, tu, iko lamak digoreng, iyo, Mayah. Wah, di rumah jo ripik kan, wak biak ripik lah. Namo sia ko, ah? Ndak tahu ambo doh. Deski. Oh, Deski. Ndak dalam duduak, Pa. Sambil-sambil ngopi dalam, carito. Ndak usah. Siko sudah dulu. Alun jaleh mukasuik ko. Tujuannyo manga kamari? Eh, lah elok, Pa. Tujuan eloknyo. Yo, siko se lah. Awak pacar Caca, Pa? Hah? Jak bilo pulo nagari ambo sorang-sorang tu nan bapacaran? Dak buliah pacar-pacaran doh. Awak, rencana awak nak nyo baralek dek nyo, Pak. Oh, bisa. Kalau malalui ambo dulu. Mako, awak cari Pak ka rumah. Lai buliah, Pak? Mode iko ka diambiak minantu ko, ha? Hei, ndak tahu ndak? Ambo ko niniak mamak di kampuang ko. Ndak sumbarang-sumbarang se bagaua. Kok mode iko bantuak ka mancari calon minantu ambo ko, ah? Sorry, ya. Caca, caknyo lai di. Lai manga? Lai ajak, lai amuah, ceh. Deh, ceh. Iyo. Itu urusannyo situ. Dak bisa, ambo nan mamutuihan. Iyo lah. Dak talok dek ubi jo ubi ko, ko, ha. Ko ubi ko nan ka mamujuak ambo. Dak bisa. Baiyo-iyo jo ambo dulu. Siak balok, buliah, Pak? Dak bisa. Kalau ndak ado izin ambo. Lai jaleh ndak? Lai mangarti? Dak sumbarang-sumbarang se masuak ka rumah urang tu. Dak taratik urang mah. Lah ado calon anak ambo tu mah. Deh. Ya, awak se lah calon Caca tu, Pak. Dak ado kurang awak satiok alah lah dah, ha. Ketampanan awak, karajo awak, ha. Lah melebihi rata-rata mah, ha. Awak ciek lai lah mamak urang lo di kampuang awak mah, Pak. Pak. Ha? Apo lah? Ado lah. Iko bungo Kamboja dari Singapura. Alhamdulillah, ko iyo. Ah, mode iko ah. Ko nah calon minantu ambo, ah. Sanak-sanak ketek ndak ado, eh. Ado lah, ado. Ma yang apo nyo? Lah ado anak, ah, tadi depo. Contoh. Produksi contoh. Weh, Bang, walah di buah-buahan ko matang ko. Dah ranun mah namo mah. Dah matang lai dah kah? Sakakik lai ah. Busuak lai nah. Lah macam alah siap. Eh, kalau tahu mah siap, Bang. Hah? Tunggu dulu. Mamak, Mamak Aca. Deh, ya Allah. Mamak Aca. Beko bantuan ah. Lah ado calon anak ambo tu mah. Deh. Awak se lah calon caca tu, Pak. Tak ado kurang awak, setiap alah lah dah, ha. Ketampanan awak, karajo awak, ha. Lah melebihi rata-rata mah, ha. Awak ciek lai lah mamak urang lo di kampuang awak, Pak. Pak, siapa lah? Ada lah. Iko bungo Kamboja dari Singapura. Alhamdulillah. Ko iyo, ambo di iko. Ko nah calon minantu ambo. Calon caca ni leh. Kuah pandainyo. Hobi awak dapek mano deh. Lalu mak baik.